dari Sulasia di dalam rimbo. Tadi latibo di polanam kini kama surya petuju samo di danga barito. Tantang di kayu malah dipantokan jatuh pada resularonyo. Indah nalain dole dipikiran sambung carito iko yuret tenei. Samudidanga malah judul caritonya kaniyo membuang anak di bukti limosar yang baik tuana kok dietong siang jalai di tengah sawah jelak bajelo sularonya sinan bedo di siko antap anak jomangan di jauh luhur tenei. Dan tapi malah tapi wana kira padi ampo di tapi sawah ambil kaili yang muda-muda daun muda indah denino pikiran mana sambungan carito kita sama langko di potu jualan sana olah masua lapulo kayu larawa malah tapi jalan jatuh pada resularonyo. Adik jo mandenyo dulu dijalankan kini aliwaki sawi pulang. Inyo kaniyo malah jo apa Bupati Padang Pariaman tentu di rumahnya kok dietong iyo katu di sinan kanu mulai yo pulo pati masuk sekolah lah sekolah dasar badaninya di dek patuainya malah ka apa tu dek pandainya jo mande sakutiko iyo jo padusi apa tu memang pandai pulu apuna bisa karajo lanya mantu ke pagi pai sekolah pulang sekolah kok disabi na bisa sajo karajo nanya tolong baik tu bana kok dibilang memang sayang malah ibu tu kali wakri di maloi nak kesayang kalau inyo si ali wakri tak nama pikiran lagi cie dia aja dua rapi baik tu mana kau dietong ya sayang pulo apa tu mencadiknya pandai pulo inyo begini tak tajam pikiran lagi. Ado harapan apa ko malah sakutiko kalau dicali siali bakri apunyo ajaan di sekolah tetap diapa tibo di rumah nyulang tari sakutiko abiari babilang pakan abi pakan babilang bulan abi bulan baganti tahun abi tahun batu kayu tiap tahun sekolah naik wa itu bagadan
wana malakot dietong dek lamunya yo apa tu kini ko memang sekolah tio hari habis tahun baganti tahun jahit tu wana liwakri tapi naninyo malah liwakri dek pandai yo apa tu ko nyampang ado tujuan apa ko nyampang tamat sekolah dasar tentu menyambang ke SMP itu rencana badani sampai guru sekolah sagan kainya bukan sagan malah bapaknya jadi bupati jadi malah utainya retenei itu wana malah si ahli bakri iyo sayang guru kainya sarato yo kepala sekolah memang sayang lagi ahli bakri tiap tahun niyo tarimo dapet juara paling indahnya juara 1 di kelas indah mana juara umum juara 1 tetap badaninya kok dicari isi rapornya 8-9 saja isi rapornya kok nak segala nilainya tinggi kok nak malu lah apa tu dinalain mungkin dapat malah 10 nilainya tapi nilai ukat itu 9 yang paling tinggi Deinyo si ahli bakri kini ko kalau dibilang 6 tahun sekolah rasa satu petang mana ilalai karisang buang lapulo retenei Indak lamu malau katu itu kironyo si ahli bakri lampiel tamat sekolah dasar Ado hari suatu hari tapi manau katu malaki patang Samo duduk malayo apa tu samo mamanong samo yo apa mau tahu tanya aku Tanya malah si ahli bakri ne apa katanya kok iyo sarupoi ko malah kejadian di Ambo kini bertanya lagi apa sawakatku bertamu malah Ambo atau ado daerah Sungai Panua di sapi urang yo di sini nambo bertamu apa kalau itu nak ditanya kok itu nangka disabi kok disabi sejarahnya panjang biar mau sabi jale-jale oh anak bertamu jambu dulu memang sama laki Sungai Panua tapi sensaro lah di dalam rimbu kat bambu dulu nak manusia tapi bocah lihat rupo yo tampan memang lain manusia itu anak katanya pada sensaro pada diri biar lapak menyelamatkan tapi anakmu yang katanya siapa nama bapak ngambo ndak jadi siapa nama dia ngambo ndak tahu cuma
makini nanambo sabi wana ku ado urang watanyo ku ado urang kini watanyo ka aliwat wana kini badan diri sabi saja anak dari anggo atau anak malah dari budu itu anak kato apa tu kalau piladang kabawelo ketukuran ada dari ibu. Ojo itu pak memang yelo kesana hati badan nganggu pak Pada ontang teka diana tapi walaupun katulio rupo itu walaupun itu nama sabi indak jo lupo mande jo adik kabayang jo adik jo mande di mano bang anak adik kan gengei ojo mande lati garetene hari suatu malam hari mimpi siali wapi raso tamu jone kandang raso bamai yo adiknya wa itu ana sakuti ko Galak-galak rasanya di dalam mimpi mande punca itu pulau sayang tabado malaka anaknya nanali waktu itu pulau ke adiknya di dalam mimpi kanaunya tenai tabang malah si pensi inggo di tiang biduk cinu membari aro sajo awak pamimpi badan kasih minta nyanda ngadudut penei tapi hari malah subuh pagi tersinta inyo dari lalu tapi kis jali waki rupunya mande adik lain dak do wasan saru laya 20 malah kini terasa sanang itu dalam perasaan ali wakri tapi entah di malainya kini entah di mainyo tinggal di ambun dak lo jali di dalam mimpi patamu yang mai dalam malam perasaannya itu mana kok dibilang dari sinando di palamu tentu awak barang suaju tinggi wasikola kok tamat inyo di sekolah dasar tentu menyambung ke SMP naninda-inda kanyo pikian kandak jadi badona itu wana dalam pangananya tapi deinya malah kini
si Aliwakri 6 tahun sekolah dasar. Tamat sinannya menyambung ke SMP, memang orang lain menyaran